Bimbi tristi Bimbi tristi in bichini striminziti Bimbi stitici in slip lisi Bimbi timidi in kilt rifiniti in vimini Bimbi inibiti, schivi, difficili Indizi tipici di limiti psichici Visi lividi, sviliti Filtri distintivi di imprinting infimi Bimbi piccini, privi di diritti civili Figli di ciclisti ingrigiti Ciclisti in crisi Impigriti, irrigiditi, insipidi Limiti fisici Tic, cisti, stipsi, tisi Ciclisti in tilt Intrisi di vizi indicibili Litri di vini chimici Chili di cibi fritti Millilitri di drink Whisky, gin, spritz, zibibbi, brilli Ciclisti irresi Divisi in filippini Finnici in irpini Di brindisi, di rimini Libici Scissi in sciiti Indici Ciclisti finiti Finiti, cinici Nicilisti Tirchi, finti Viscidi Tinti Bistici in tv Vittimismi fittizi Litigi triti, ritriti Sì, sì, ridi, ridi Mi schifi Insisti Di chi ridi? Chi critichi? Chi mi indichi? Di chi ti impicci? Mi istighi? Scrivi, scrivi Ti spicci? Ritiri simili Impliciti Sti ciclisti In primis Li vedi Invincibili Insegnati di Scremi Centi di Gigli Scentilli Di sigilli Tintinnei Di gingilli Bis Tris Di giri In bici Ripidi Venti Infiniti Sprint Divini Sti ciclisti Li vedi Chieni In bici Iridi Vigili Stinchi Lisci Bicipiti Cilindrici Tricipiti Dritti Mitidi Indici Di fisici Biblici Ciclisti Ricchi VIP Visibili In libri Di ciclisti Mitici In film Di Lynch Di Cipri Di Risi In dischi Di Cristicchi Di Will Smith In vinili Di Sting Di Baby King Sti ciclisti Li vedi Miti Limpidi Principi Leggi Di Ritti Principi Spiriti Mistici Sfingi Indivisibili Fini Pistilli Di Iris Cegni Vispi Tigri Virili Istintivi Grizzli Primitivi Vichinghi Ricci Fighissimi Vichinghi Vipi Torn Cane di Merda Cane di Merda Cane di Merda